mismos que hermanos celebramos, para que sí, hoy, el aniversario de su cristiana, por supuesto, hoy la presencia, la motivación de ustedes también se encuentra el Señor Xiaomi, por parte de su comunidad, hoy somos en su aniversario, sin él, ok, ahorita exclusivamente por ir checando los últimos detallitos, sí señor, ya estamos iniciando. Hoy vamos a la presencia también de Nicolás, desde San Luis Potosí, sí señor, la motivación especial de mí y de ciudad, el amigo Cremas, sonido del mismo colombiano y la muchomanía que nos acompaña por ahí en su lado, la transformación de Fantasma y mi cuate de sonido móvil, por supuesto. Ya estamos listos, preparados ahí, exclusivamente afinando los últimos detalles, sí señor, todo mismo trabajando por ese lado, ok, así es que vamos a iniciar como digo en este programa, nos arrancamos recio y rápido, el tiempo rápido, señores, sí, bueno, un poquito de sonido sobre mí, el salón, margaritas, sí señor, bueno, sí, bueno, vamos a poner ahí una piececita más y luego después pasamos a los audios que yo puedo pedir a los amigos del Sonido Fantasma o el nombre que ahorita son esos cerrados, inición en ese programa. Hoy, por primera vez en ese lado, yo bueno, tengo un bloque aquí grabando aniversario de su propiedad, sí señor. Todo listo, preparados, señores. Así es que iniciamos con ese número en esta ocasión, sí señoras. Ok, sí. Bueno, todo listo, señoras y señores. Damos inicio con este programa para todos ustedes, la gente de León, Guanajuato.
Thank you.